Godmorgen. Nujarinnerpaajunga. Kiisami una video killorakkit takusinnaavara maaniinninni ulloq ataaseq vloggersimavugut 3 minutsit missaannaat taava taanna ulikkaarusullugu Facebookimi aperinikuuvunga assitalerlugu Snapchatikkut apersorneqallattaasarnera pillugu. Tassuuna apeqqutinik ilalerpakka, allatut ajornaqaaq naappallaarami. Apeqqut nuannersunik akisaaginnassuakka massakkut perliliivikkama neripallalaalerpunga. Aasiimmiaasiit taava timiusia ullaaq akkorsiutigisartakkakka. Ippassaq kiilorlunga usi sunaaffa oqiliartulerninni 18 kilo katassimallugu decembariminngaanniit, ja, decembariminngaanniit ullumikkumut 18 kilo katassimavara. Nuann. Brugsenimooqqammerpunga. Ima cremersigama, qanormaa, antirynkiusassaaq qanoq issanerpoq. Ila maani assut vloggernerluppunga. Assorujuk. Anillungalu eqqaalerlugulu. Eqqaamassuaraasiit Café Brugsenimi nerilerutta. Taqqamani eqqaamasarpara. Taava aqaguaguluunniit hotelili frokostersamaarpugut ullaakkorsioriartorluta, taava immaqa aamma unnukkorsioriartorluta. Massakkut nillernerulaarami takusinnaavat kavaajara allaaneruvoq. Kisianni seqineq kiattorujuk anoraa nillerluni. Ima grøntkage kylling nummer 46-gunarpoq toqqarpara uanga taava Siiva-uku. Taava kisianni pomfritiutaa uanga perusukkama imaattoq. Taritserneq ajoramikku. Uanga taritsittarpunga. Nummer qassima? 49. 49. Mamarpasik. Uunartorujuuvoq. Mama. Qasiliaraangat. Pisiffalakkalaalerparput. Imaluunniit qanoq ateqarpa? Pisiffik mikisoq. Qanoq ateqarnera? Vloggerujorujorujo. Ais. Asaniiverfiani Maxi Bondersigatta. Nuannareqinnaarpara kammaqarama asami atili.